АллахӀ ву шуна хӀума лууш хила атта, ца лууш шуна хӀума хала. Ламаз тӀера долуш дац, кхетам чохь мел ву, я и дичи бен. Амма цуьнан аттонаш бу. И ламаз дац до, тӀе а оза. Ламазан шен аттонаш бу белла. Дала цундела хӀокху меттехь боху: нагахь санна шу некъа девллехь, арадевллехь шу, хуьлийла шу гӀазоте арадевлла, я хуьлийла шу шайн цхьана гӀуллакхана арадевлла, йохкар эца вахана, я муьлхха хьайн цхьана гӀуллакх эцна дехьа гӀала воьдуш ву хьо, я дехьа пачхьалкхе воьдуш ву хьо. Доцца аьлча, хьайн цхьана гӀуллакх эцна араваьлла-кх хьо. Хуьлийла гӀуллакх Делан дуьхьа, Делан некъа тӀе араваьлла, я хьайн цхьа дуьненан хӀуманна лаха араваьлла. فليس عليكم, цу кепара хьо хьайн некъа араваьллехь, хьайн цӀера араваьллехь, хьуна хӀумма а дац, боху Дала, أن تقصروا من الصلاة, айхьа хьайн ламаз дацдан. Аьлча диъ ракат долу ламаз ши ракат дан. Делкъа ши ракат дан, малхбуза ши ракат дан, пхьуьйра ши ракат дан. Цу кепара и кхо ламаз дацдичи хӀумма а дац хьуна, боху Дала. Дацдеш доцуш долу ламаз шиъ ду, Ӏуьйра ламаз дац ца до, маьркӀажа ламаз дац ца до. Амма делкъий, малхбузий, пхьуьйрий кхо ламаз дацдо. И кхо ламаз ду Дала кхузахь дуьйцург. فليس عليكم, шуна хӀумма а дац шуна, جناح, къа дац, أن تقصروا من الصلاة, и ламаз, и кхо ламаз дацдан, إن خفتم, нагахь санна шуна балахь кхерам, أن يفتنكم الذين كفروا, нагахь керста наха шайна цхьа зе дан. Амма кхузахь керстага шуна цхьа зе дан аьлла диъна долу дешнаш, и дукха хьолехь долу дела аьлла ду боху Ӏеламнаха. Амма цо гойту, хьо, масала, хьо некъа ваьлла, амма хьуна цхьа а кхерам бац, цигахь а кхерам бацахь, дацдан мегаш хилар гойту. Кху аятанна тафсирехь диъна долчу хьадисаша. Кхерам алар бахьана дукха хьолахь бохург ду иза. ХӀунда аьлча керста баккъалла шу билгалбевлла мостагӀий бу, боху Дала. Цо хӀун гойту аьлча, керста стаг, цунна цӀаьллиг цӀа луур дац, бусалба стаганна дика хила и цхьаъ ду. ШолгӀа, керста стаг даиман кӀелхиъ ву бусалба стагана, и шиъ ду. И ши хӀума дицдан мегар дац. КхоалгӀаниг, керста стага цӀаьллиг цӀа бусалба стаганна цхьаьллиг цхьа дика дийр дац, шен циге дӀаделлина цхьа вон доцуш. Масала, шен хьо леван гӀерта иза, вай хьалха ма-дийццара. Хьо эгӀо гӀерта иза, хьо тило гӀерта иза. Хьо хьайн динах вухаваккха гӀерта иза, шен дин ша лелош дерг хаза дин. Хьо эгӀийна, хьо тилийна, хьо эцна, нагахь санна шен цу тӀехь гӀуллакх хилахь. Дала боху, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة. Нагахь санна, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо, хӀай Мухьаммад, хьо царна юкъахь валахь, ламазан шу дӀахӀиттича, царах цхьа тоба дӀахӀоттийла хьоьца ламаз дан, وليأخذوا أسلحتهم, цара шайн герз схьа а оьцийла, боху Дала. Дукха хьолахь нах хийла хьал хӀоттаделла тӀамехь. Цунна га а гуш шен герз, амма цунна тӀе ца кховдалуш. Диллина ма делира аса хьо доге охьа бохуш. Я и тӀе ца кхача валар бахьана долуша, цунна зе хуьлуш. Цундела эцу хьолехьа тӀамехь ша волуша шен герз даиман шеца хилийта деза. Цундела Дала боху хӀокху меттехь, цара схьаоьцийла шайн герз. ХӀунда? Миччахьа и тоха дезахь а тоха, Ӏотта дезахь а Ӏотта. فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم. Важа тоба сужуде дахча, важа тоба хуьлийла хьош ха деш. Хехой хуьлийла уьш ха деш. ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك. Юханехьа важа тоба хьайогӀийла, ламаз даза йолуш йолу. Цо ламаз дойла. وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. Цара шайн хӀума хьаоьцийла, шайн герз а хьаоьцийла цара. Аьлча шолгӀачара шайн герз а доцуш дӀа ма хӀуьттийла уьш. ود الذين كفروا, хӀунда ду и иштта? ХӀунда оьцуш ду шен герз схьа ламаз дечу хенахь? Кхачаме ма дарий иза. Герз хьан хӀунда оьцуш ду? Ца дийцчи кхидӀа кхачаме ду. Масала, хьоьга хьайн герз хьа а эций дӀахӀотта ламазан аьлча, хьо Ӏовдал вацахь, хьуна ас хьайга хӀун боху хаьа? Нагахь санна хьо дӀахӀоьттина а волуш цхьа керста стаг хьагӀортахь, цунна дуьхьал латархьама тӀетохархьама бохий хьо, хьуна хууш дуй, амма хӀетте а Дала боху. ХӀунда боху ша, шуна хууш я? «ود الذين كفروا», керста нах бу шуна лууш. Цхьа оцу катоьхна шу дӀашарда, дӀахьакха кечбелла бу шуна уьш, боху Дала. Аша шу ша дерриге паргӀат а девлла, ламазан дӀахӀитта, ниса къилбехьа а дирзина, ха деш цхьа а воцуш, герзанаш эцна охьа а кхиссина. Бахка а баьхкина, цара шу хаппал дӀахьакхи. Цундела и ца хилийта, Дала боху, цкъа делахь шайн герз хьаэца, шозлагӀа делахь цхьаболчара ламазе а, вукхара ха де. Кхийтирий шу, боху Дала, доцца аьлча. Шайх цхьа оцу катоьхна, доькъур ву шайн кху дуьнен чуьра байа ца лаахь цара. Амма хьо цомгуш валахь, я цхьа догӀа долуш хала хьуна делахь, улле охьадилла. Амма догӀа охьа а кхоссе, хӀокху дӀа ма хӀотта ламазан. «وخذوا حذركم». Бахьанаш леладе, боху Дала. Бахьанаш леладе. Мало яй. ПаргӀат ма вала, тӀекӀел ма вала. Хьо муьлхачу хьолехь ву, хьо кхерамехь вуй хаьа. «إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا». И шу хьийзош болу керста нах барий, паргӀат шоьга ламаз ца дойтуш болу. Аттал паргӀат ламаз ма ца дойтийта шоьга цара, боху. Ша царна Ӏазаб лур ду аьлла, сийсаз беш долу Ӏазаб лур ду аьлла, ша дош ло шуна, боху Дала. Цхьаболу Ӏеламчу наха аьлла, кхерам болчу хенахь, масала, дӀабоьдуш тӀом болчу хенахь ламаз тӀехь дац аьлларш бу. Цо тасбихь даккхийла. سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر، لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Иштта кхидӀа цо тасбихь даккхийла, и цуьнан тасбихь ламаз ду аьлла цара. Масала, Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم, АллахӀ Дала церан кешнаш дузийла цӀарах, «كما شغلوني عن الصلاة الوسطى», цара со ваккхарх терра малхбуза ламазах. Аьлчи, малхбуза ламаз мегажа ламазан тӀе а дахана тилла, Элчан, صلى الله عليه وسلم, цуьнан асхьабаша и тӀом чекх ца болуш. И тӀом чекх ца болуш. Цундела цхьаболчара ламаз тӀера долу тасбихь даьккхачхьана аьлла, цхьаболчара, хӀан, ламаз дан деза шен иштта кепара аьлла. Эцу кепара цхьаболчара муха боху, масала, хьо тӀамехьа дӀасауьдуш ву хьо, хьайн хьола ма-дду. Масала, бӀаьргаш тӀе сужуд деш санна, бӀаьргаш тӀе рукуъ деш санна, хьайн кепаш лелош, хьайга далуш дерг деш, хьайн дӀасаидийла хьо боху. Иза а мегаш ду боху. والله أعلم. «فإذا قضيتم الصلاة», амма юха шайн ламаз дина девлча, «فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم». Аша Дела хьахавайла, тасбихь доккхийла аша. Уьш бу уьш АллахӀ хьехош берш, قياما лаьтташ а, وقعودا хевшина Ӏаш а, وعلى جنوبهم шайн агӀор бевлчу хенахь а, агӀонна тӀехь а. Цундела и АллахӀ хьахо мегаш ду муьлххачу хьолехь. Воьдуш, вогӀуш, лаьтташ, хиъна Ӏаш, тевжина Ӏаш. Цхьаволчун метта тевжина Ӏачу хенахь АллахӀ хьахо ца мега. Тевжина Ӏачу хенахь Къуръан деша мегар ду, АллахӀ хьахо мегар ду. «فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة». Эцу кепара цхьаволчу, гуттар а диканиг ламаз дича ша, тасбихь ша волчу меттех ца волуш даккхар дика ду, амма лаахь меттиг хийца а хийцина, кхечанхьа охьахиъна даккха мега, мега. Эцу кепара зударшна а моьтту, масала, шаьш ламаз дича, тасбихь даьккхина яллалца йовлакх дӀа а ца доккхуш, хиъна Ӏан еза. Иза а гӀалат ду. Ша салам деллачул тӀаьхьа зудчо, масала, ю бохбелла, цӀаца садоӀаделла ма хуьлийца уьш. Шен лаахь ша салам деллачул тӀаьхьа шен йовлакх дӀа а даьккхина, шен лаахь шен коч дӀа а яьккхина, шен паргӀат а яьлла, шен тасбихь даккха мегар ду зудчо. Аьлча тасбихь доккхучу хенахь коьртахь хӀума хила езаш яц зудчун, дӀакъовлаелла хила езаш яц. Эцу кепара зуда я Къуръан доьшучу хенахь дӀакъовлаелла хила езаш яц. Зудчунна мегар ду шен коьрта Ӏела шен чохь, кхечарна гуш ца хилчахьана цхьа шеко йоцуш, шен чохь паргӀат коьрта Ӏела хиларх тасбихь даккха, Къуръан деша. «فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة». Амма нагахь санна шун маршо йиъна еликх, кхерам дӀабели, тӀом чекхбела. ТӀаккха шайн дан ма-дезара ламаз дойла аша. Шен диъ ракаӀат шайн дан ма-дезара ламаз дойла аша. ХӀунда? ХӀунда? «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا». ХӀунда аьлча баккъала ша ламаз долун дела, тӀедиллина, ийман диллина болчу нахана фард долуш, важиб долуш шен хенахь дан дезаш. Цо хӀун гойту аьлча, Ша ламаз шен хеннахь дар иза ийман диллина хилар ду. Шен хеннахь ца деш дӀатеттар иза мунафикъан сифат ду. Уьш ламазан ца богӀу, партал болуш я бен, дог ца догӀуш, гӀаддайна. Я имам хьалхаваьттина, цо цхьа дехо сурат доьшуш, ваьлла валахьара хьан, хӀинца дӀаволавелла-кх хӀара, бохуш, Делан дуьхьа ца хиларх терра иштта ду, дог ца догӀуш до цо. Дог ца догӀуш до цо къаьстина Ӏуьйрий-пхьуьйрий ламаз. Цундела нагахь санна ша Ӏуьйрий-пхьуьйрий ши ламаз къаьстина дог ца догӀуш деш валахь, цу стага шен даг чохь мунапикъалла лохийла. Ламазан вайна ма хаьа, цуьнан шен бехкамаш бу, цуьнан шен арканаш ю. Масала, ламаза цхьа шеко йоцуш шен хенахь дича бен мегаш дац. Шен хенал тӀехь дина, хан дӀаяьлча дича а, ламаза, цуьнан мел цуьнан охьаболу. Шен хен ца динарг-м, хьалха динарг-м иза къобал хир дац цуьнан, тӀехь динарг а иза Делехь ду, цуьнан Дала шена лаахь къобал дийр ду, шена ца лаахь къобал дийр дац. Валлаху аӀлам. АллахӀа толам ма ца луш бу боху. Аша собар дахь, шу шех кхера а кхерахь. Уьш мел дукха хилча а. Толам дахь цо хӀун гойту? Ийман диллина болчу нехан карахь хилар, АллахӀан пурбанца. Иза маца хуьлуш бу? Нагахь санна цара собар дахь, уьш АллахӀах кхоьруш балахь. Ахьа алахь, боху Дала цаьрга: я оха толам боккхур бу шуна тӀехь, Делан дин дӀахӀоттор ду, я тхо Делан динех дӀакхелхар ду. Тхуна иза мега, важа мега. Тхо даларна кхоьруш дац. Тхо муха ле хӀо Делан некъа тӀехь ца даларна кхоьруш ду. Шу ду и шаьш даларна кхоьруш дерш. Цундела Дала боху: дӀаала цаьрга, тхуна ихьдал хьуснаяйн, шиннах цхьа дика бен хир дац тхуна. Я оха толам, я тхо дӀакхелхар ду. Тхуна иза мега, важа мега. Толам баккхахь, тхо Дала бохучу кепара дехар ду дуьнен чохь, тхайн шариӀатехь. Кхалхахь тхо Делан ялсамане дӀагӀур ду. Иза дика ду тхуна, иштта тхо ялсамане гӀур ду, тхо Дала бохучу кепара даьхча. Иза дика ду тхуна, я Делан некъа тӀехь тхо дӀакхаьлча ялсамане гӀур ду. Иза мега тхуна, важа мега тхуна. Амма шуна дуьнен чохь шу эшахь, дуьнен чохь шу толахь, шозза а шу эшаме ду, хӀунда аьлча шу лийр ду мацделла, тӀаккха шу даларций жоьжахати чу гӀур ду. Шу даиман эшна ду, тхо даиман тоьлла ду. Башхо и ю. Цундела муха боху Дала: «Ин такуну таъламуна», нагахь санна шу, хӀай бусалба нах, мацлахь, шеллахь, хьаглахь, лаздахь, кхалхахь, муьлхха шуна цхьа лазар хилахь шен некъахь, «фа иннахум яъламуна кама таъламун». И керста нах бу шуна иштта, мацлуш а, хьаглуш а, кхелалуш а, шеллуш а, лазош а, леш а, шу санна. Амма шуна юкъахь башхо ю, боху Дала. ХӀун ю и башхо? Дуьненан хӀума цхьатера ду шу. Шу лаздо, уьш лазбо. Шу мацло, уьш мацло. Шу шелло, уьш шелло. Шу лазбо, уьш лазбо. Шу кхелха, уьш кхелха. Амма шуна юкъахь цхьа башхо ю. ХӀун башхо ю иза? «Ва тарджуна миналлахи ма ла ярджун». Аша сатуьйсу Аллахера цара ца туьйсуш долу. Аша сатуьйсу Аллахера шайна ялсамани хила. Шайна цуьнгара толам хила. Шайна цо гечдан. Шайна и къинтӀера вала. Цо шоьца гергарло леладан. Амма цара Делегара я цхьа а хӀуманна сатуьйсуш уьш бац, хӀунда аьлча уьш цуьнах тешаш бац. Жоьжахатин кӀел а бовлар цаьрца ца туьйсу. Царна лууш дерг эцу шайн бехаллица, эцу шайн картаналли чохь Ӏан лаар ду. Шуна юкъахь и башхо ю шуна, боху Дала. И диц ма делаш. Шуна юкъахь йолу башхо, шу шегара сатуьйсуш ду, ша шуна гечдан, ялсамане чу дахийта. Амма цаьргахь дац шуна и сатийсам. Цо хӀун гойту? Нагахь санна хьо Аллахьан къинхетамах сатуьйсуш, цо хьайна гечдаранна, цо хьайна ялсамане яранна, яларанна, цо хьо юьхькӀай варна, дуьненахь а, эхартахь хьо сатуьйсуш валахь, Дала хьан сатийсам эрна бойур бац. Аьлча ахь Делах туьйсуш долу са Дала хьан эрна дойур дац. Я дуьненахь, я эхартенахь. Цундела боху Дала: «Ва тарджуна», амма аша сатуьйсу, «миналлахи», Аллахера къинхетам, ялсамане, «ма ла ярджун», цу керста наха ца туьйсуш долу сатуьйсу аша. Цундела аша шех сатийсарх терра, аша шех туьйсуш долу са ша шу кхочушдийр ду, боху Дала. Аша шегара доьхуш дерг ша шуна лур ду. Шуна шегара хила лууш дерг ша шуна хуьлуьйтур ду. وكان الله عليما حكيما. АллахӀ иштта ва ма ву, хууш а, хьикме а. Хууш ву иза, шу нийяташ, аша мел сатуьйсу а. Хьукме ву иза, аша туьйсуш долу са, хьуна аса лур ма ду аьлла хьукам дина. Цундела АллахӀаца хуьлийла даиманна дика ойла.